Bismillahirrahmanirrahim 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim dan dimuliakan Allah Bismillahirrahmanirrahim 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 Insya Allah, pada episode kali ini kita akan membahas tentang merokok. Merokok, merokok yang kita bahas bukan hukum merokok, karena kami yakin kita semua sudah tahu apa hukum merokok. Kalau saya pribadi ditanya, "Apa hukumnya merokok?" maka saya menjawab, "Hukumnya haram." Tetapi mungkin ada sebagian ulama yang mengatakan makruh, walaupun mungkin kebanyakan dari mereka yang mengatakan makruh juga masih merokok. Tidak masalah, mereka punya dalil, punya pemahaman. Tapi kita tidak membahas hukum merokok. Kita membahas tentang merokok di tanah suci, Mekah dan Madinah. Nah, solehin solehat, kita tahu bahwasannya Madinah dan Mekah adalah dua tanah suci milik umat Islam. Dan sebagai umat Islam yang datang ke tanah suci, kita harus memperhatikan adab-adab khusus selama di tanah suci. Kalau tidak kita yang memuliakan tanah suci kita, lalu siapa lagi? dan salin salehat salah satu yang mengurangi adab seorang muslim ketika ada di tanah suci baik di Mekah ataupun Madinah adalah ketika dia merokok di tanah suci tersebut salehan salehat mungkin sebagian mengatakan rokok itu baik lalu kenapa dia mengurangi adab kata siapa rokok itu baik Benar, sebagian orang mengambil faedah atau untung dari merokok. Mungkin dia bisa lebih konsentrasi dari merokok, mungkin dia bisa lebih dapat inspirasi dari merokok. Tapi sebanyak apapun kebaikan yang dia dapatkan, keburukan yang dia dapatkan jauh lebih banyak. Makanya kita katakan rokok itu buruk. Kalau memang rokok itu baik bagi Anda para perokok, silakan Anda perintahkan istri Anda merokok, anak Anda merokok, anak perempuan Anda merokok, cucu-cucu Anda suruh semuanya untuk merokok. Nah, solihin solehat ketika ada jemaah umrah atau jemaah haji yang datang ke Madinah ataupun ke Mekah, lalu kemudian dia merokok di salah satu dari dua tanah suci ini atau merokok di kedua-dua tanah suci ini, maka ini adalah fenomena yang menyedihkan. Bahkan bukan hanya jemaah haji ataupun jemaah umrah, akan tetapi orang-orang yang tinggal di salah satu dari dua tanah suci ini pun masih ada yang merokok. Dan fakta yang lebih memiriskan lagi adalah ada di antara warga Indonesia yang tinggal di salah satu dari dua tanah suci ini menjual rokok di salah satu dari dua tanah suci ini. Solihin selihat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Fenomena yang lebih menyedihkan lagi ketika ada salah satu dari jemaah haji ataupun jemaah umrah keluar dari Masjid Nabawi atau keluar dari Masjidil Haram baru saja solat di tempat yang paling bagus untuk solat yang pahalanya berlipat ganda langsung menghidupkan rokoknya. Fakta yang lebih menyedihkan lagi ketika dia baru beranjak dari miqatnya, kalau yang sudah haji ataupun umrah tahu miqat itu apa ya. Baru berangkat dari miqatnya sudah pakai rida, pakai izar ya, pakaian ihram laki-laki, sudah putih semua gagah, siap menjadi tamu Allah tetapi dengan ringannya menghidupkan api rokok, merokok dengan pakaian ihram. Salihin salihat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka salah satu cara agar kita menjadi lebih baik ketika pulang dari tanah suci adalah tinggalkan merokok minimal selama kita di tanah suci. Minimal niatkan kita menghargai tanah suci Mekah dan Madinah. Sekali lagi, kalau bukan kita yang menghargai, lalu siapa? InsyaAllah, kalau kita mau, Allah akan mengubah kita. Kalau kita bertekad, Allah akan membantu kita. Akan tetapi, solehan solehat, dengan kenyataan yang ada hari ini, membawa sekian bungkus rokok dari Indonesia ketika menuju tanah suci, ini adalah fenomena yang menyedihkan. Solehan solehat, mungkin sebahagian di antara kita ada yang bertanya dengan pertanyaan ini. Nah, kami punya dua jawaban untuk pertanyaan ini. Jawaban pertama, jangan pernah sekalipun kita menjadikan perilaku seseorang sebagai hujah bagi kita untuk melakukannya juga atau tidak melakukannya. Contoh, ada si Fulan melakukan sesuatu, maka karena dia melakukan itu, saya juga melakukan atau si fulan tidak melakukan sesuatu, maka karena dia tidak melakukan, saya juga tidak melakukan. Jangan kita jadikan ini, jadikanlah alasan kita untuk berbuat sesuatu itu pertama karena Allah mencintainya atau karena Allah memerintahkannya. Salehin salehat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, jawaban kami adalah kalau memang kita melihat banyak di antara orang Saudi sendiri yang merokok di tanah suci baik di Mekah ataupun di Madinah, jangan kita tambah keburukan tersebut dan doakan kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah berikan hidayah kepada mereka dan kepada kita semua. Solihin salehat terakhir kami berpesan kepada penyelenggara haji ataupun umrah, dipesankan kepada calon jemaah haji ataupun jemaah umrah untuk tidak membawa rokok. Pesankan kepada mereka boleh jadi anda sebagai perantara hidayah dari Allah Subhanahu wa taala untuk mereka. Juga kalau bisa perhatikan ustaz-ustaz yang membimbing, kalau bisa ustaz yang menjadi contoh untuk tidak merokok di tanah suci. Solehan-solehan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, inilah arah episod kedua. Ini adalah pendapat kami pribadi saja. Kalau sekiranya ada di antara teman-teman solehan solihat yang punya pendapat lain, silakan berikan komentar anda di kolom komentar ataupun kirim ke email kami di bawah ini. Kami menerima dan kami akan mendengar dan membaca semua pendapat, insya Allah. Kemudian kami mohon maaf ketika ada di antara solehan solihat yang tersinggung. Kami mohon maaf sekali kami tidak bermaksud untuk itu. Kami hanya berharap ketika ada jemaah haji ataupun jemaah umrah yang pulang dari tanah suci, mereka menjadi lebih baik. Karena sekali lagi, kemauan untuk berubahlah yang akan merubah anda. Kalau anda sendiri yang tidak ingin berubah, anda sendiri yang tidak bertekad untuk berubah, maka jangan harap Allah Subhanahu wa taala akan mengubah anda. Solehan solehat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga kita senantiasa dalam keberkahan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lupa untuk di share kemudian di subscribe. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberkahi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.